Kacini nangi pan sini lingi depo kemana pan jongjong ke boy kugarilo. Seta Karbiang long arlo ke la puson alam ke jokta ningi je pinlang. Six schedule arlo tribal area arlo ke kece ke bekuna mana asotum da dolong ke jokta ningi long me pinlang ni karjong me pinlang. Karjulong ceng lo lage. Lasilake lam aso kali lage lam he pik lapen rara pan ka pamang gut he pik hang jang lo lage. Ahok bet ke akeng kupatong ruisi rara pan dia chang ning lage lam so kali lage. Non ki bang ji obe ki bitum pilo mat hapoke. Karbiang long along leki itu ma farmandet kali tangho. Jok ta dolong tangho pusi lage ma tharong ko. Sita non da peklar tu det po hala so India kacari aron along indeng ke sirkep along sike tok dolo inut India aso Bharat aso apok eblo pulotangte India Bharat angkang thethe bibi arpan pan arjonjon ke konatma ke doji konatma ke thakji aling haling damlong pusi puro sita hala dak seta pubang donang hala bang abe kan dia pulotang de pilo alam thigele bangke pinike men kon a ansi rar pan chu phuilo ala than bang aling sita si hala dak seta pudolang nangli Bharat aso apok eblo pulotang de India adet angkang thethe bibi arpan pan arjonjon hok damlong pusi pur setame inglong aso atuma phan ke rai koma joine nangli tum tribal area lo kilud dam bangke ciri nangji mane ke khang do restriction mane ke khang do hala bang khang te tang de pinidak ke Karbiang long de la ke tribal area lo plotang de inglong aso tum ke dur ke thang thai lo plotang de ka bangke aning hang ling ke do thak dam long le lo pusida ke lardak pe tok do no lasi la ke lam aso kali pusi nilidara para thaning tum no la pe la pusona lam ke monon phi ke jok ta la ke Ningje je dedangi pusi chuning bidun lo.